wabarakatuh. Vlog Cik Man di mana pun berada, nyoe kamoe ngon Cik Abram di lampôh keuchik Ramli Lantui. Lantui. Kota Cot Gli. Kota Cot Gli, Aceh Besar. Jak duek-duek, jak pajoh bu keunoe, mangat that bak jambo nyoe. Cuman tatanyong bak Cik Abra tigo teuntang tanyoe pajoh bu i rumoh ngon tanyoe pajoh bu inoe bak jambo. Nyoe meunurot droen teuh mangat cit? Nyang takira mangat, leubeh mangat nyang di sinoe, di jambo blang. Teuingat suasana-suasana jameun. Ya. Watèe tajak u blang, taba ngon bu ngon rantang. Leubeh mangat lom tapajoh bu di blang daripada bak laôt. Laôt lé suasana laén lom. Ya. Nyoe di blang meunoe lampu-lampu meunoe leubeh hai geulang. Nyoe rimbun bak kayèe jih deungon na menu-menu asai, menu karéng mantong pih mangat. Nyang penting suasana jih. Jadi pajoh bu hana meusti bak restoran. Bak restoran na suasana droe, di lampôh pih na suasana droe. Tapi nyoe mangat jih, leubeh mangat inoe. Walaupun lalam broh meunoe mangat cit. Peue kheun nyoe meuteujih cerati leubeh mantap lom, ya. Cerati leubeh mantap lom. Ma bak tapéh hai. Bak tapéh hai, ya. Nyoe lampôh rayeuk tanyoe. Mungken droen jeuet neukalon nyoe dum. Nyoe suasana lampôh keuchik Ramli. Yue teudeh, peue bak peugah cit tanyoe? Bak bakong ngon bak kol lah. Bak kol. Ha, na taboh teuk bak Bak bakong. Peue kheun nyang putéh. Boh peue kheun nyang meu-i. Timun. Boh bingkuang. Boh bingkuang, ha. Ha, nyoe pun leumo Cik Ramli nyoe. Ha, nyan ban. Teuma Cik Abra uroe nyoe tanyoe pakon niet tajak keunoe uroe nyoe? Suasana libur. Suasana liburan free, jadi hana meuho jak. Tak meusilaturahmi ngon keuchik Ramli, ngon rakan-rakan laén nyang na sinoe, Septiawan. Ya, betul, betul. Penting silaturahmi, nyang uroe laén jih ka sibuk dengan pekerjaan. Ya. Sibuk dengan hal-hal yang laén yang leubeh, masing-masing buet droe, uroe nyoe ka hana buet. Tajak silaturahmi. Ya, betul. Teuma keuchik Ramli nyoe kon hana cit tanyoe. Nyoe keuchik Ramli ka agak seutôt syedara tanyoe cit. Seorang seniman Aceh. Syekh Media House. Na Yah Luk Muntazar nyang siat treuk mungkin akan troh keunoe bak teumpat geutanyoe. Di sinoe di lampôh nyoe, sama-sama hana meusti zat seniman ka terkenal that seluruh Aceh. Asai suasana jih, suasana budaya, suasana dengan adat istiadat Aceh, tetap meukumpul sama-sama silaturahmi. Ya, yang penting silaturahmi walaupun kamu, hana meusti uroe raya. Ya, betul. Uroe raya cit ka silaturahmi, tanyoe nyang keu pokok jih ka uroe raya sabe, padahai hana meusti. Ya. Dengan apa, silaturahmi nyoe, walaupun ka uroe raya, yang penting tanyoe tajak silaturahmi, syedara nyoe bèk putôh. Ya, lagèe keuchik Ramli peugah meunoe, ya. Tanyoe walaupun hana tameuturi phon, leuhan ka hana tameuturi, beujeuet keu syedara. Ya, beujeuet keu syedara. Bèk jeuet keu musoh. Ya, bèk jeuet keu musoh. Inoe dua ureueng kan ka pakai bahasa apa keu neh, bahasa Malaysia. Ha, shi, ha, kan su, shi. Ha, lagèe meutu minum susu, ha, shi, shi. Benang basah. Ya. Jadi yang suasana apa, lebih protokoler atau lebih pun bahasa jih. Yang formal. Bahasa jih, ha, bahasa jih formal. Budaya tanyoe bèk ta, apa kan, taubah-ubah, ha. Ya. Budaya nyang ka na nyoe hak ék talestarikan bèk taboh. Ya. Istilah jih, ha. Ha, meuteujih tapelaku aju. Nyoe meuteujih susah, susah aju rakeue. Ha, nyoe. Bèk susah. Ha, bèk susah. Lambong, lambong aju rakeue. Ha, ho kajak rakeue. Dia bahasa Aceh Raya. Nyan bah nyoe. Nyoe tapreh lé Syekh Media. Syekh Media dah. Tak akan tu. Nyan ngon bak tikungan nyan ka lagak that nyan tu. Nyan bèk. Oh, bèk. Yah Luk bèk ka peulewat sagai, takot han lewat. Lagak rupa jaroe. Jaroe tiru-tiru. Tiru-tiru keumang ujong lam blang boh naleueng. Oh, hana. JPD ni. Oi, lain dah. Kau hana nonton, na si. Wan. Mana kunci tu? Oh, nyak lah. Siap kalau nak tak pernah bak. Pat. Tadi ya pernah mangeng tu. Gulé. Mangeng terus. Batrong kan bak. Ya, jadi nyoe kamoe ka trok bak jambo Keuchik Ramli. Keuchik Ramli nyoe sidroe tokoh adat istiadat di Kuta Cot Gli. Ya, jadi nyoe keuh teumpat gobnyan nyan geupula bak Mangkuang. Bak Bengkuang. Bengkuang, ha? Bungong kol. Ha, bungong kol na inan. Nyoe leumo. Ya, nyoe leumo. Karena tradisi ureueng Aceh Rayeuk, ijih teutap na peulara leumo. Karena watèe mak meugang geusie, ya. Nyang keujeuet ureueng Aceh Rayeuk adak beugasien-gasien that, peukawen aneuk teutap reubah leumo. Nyang kana leumo na geupeuraha. Ya, nyoe jambo. Nyoe anggota Theung Sam Lakoe. Nyoe Teurongke. Nyoe Cik Abrar, Lapindra, nyoe Yahlut. Kamoe meunyoe di Aceh Rayeuk memang adat peulara leumo. Nyoe gampông kamoe sideh adat jak meurusa. Nyoe kira-kira keuneuk meukawen aneuk jak meurusa lhèe uroe. Meunyoe hana meurumpok rusa lam glé droe, payah bloe leumo teunoe kota. Hai bloe le, bloe 3 kilo. Nyang namun geupuwoe teutap untuk khauri pesta. Ha? Jadi. Jadi nyoe jambo, jambo Keuchik Ramli, jambo Keuchik Ramli. Nyoe Septiawan. Septiawan, meunyoe bak Facebook Dek Wan. Dek Wan. Cuma gobnyan gohlom na judo. Nyoe keuh teungoh jak-jak nyoe jak sharing. Ha, sabab inoe le ngon jak-jak u lampôh. Nyan teuk nyoe pah-pah. Lantu lajak. Nyoe Septiawan nyoe mang sayang han bagoe. Tapi geuéh sidroe di dalam kama. Óh lôn kalon geuéh sabe-sabe. Óh lôn mat bantai gulé, lipéh keu leupah na. Pakon? Nyan hana meutukon hai rakan meuhati. Pakon bantai gulé jeuet lagèe nyan cara. Man nyoe pat bak droe geubalah upakah. Nyan meunyoe na ulah cit ni cerita. Lagèe gapuh kai teubiet. Nyan Yah Lut droen jak meutanggong. Nyoe bak lôn goh troh droen neu-eu ngon maté. Betul. Bukon that sayang takalon lipah. Tayue ka patah keunong geulawa. Nyoe teungoh su azan, nyoe geuseubut nama Allah, piôh meutuwah bèk tajak meupanton oleh gata. Teuk sambung. Jadi tapiôh ilèe untuk